Tini 16 December 2021 inshallah tini human rights no tini program tongmani TPF rongni ojago coverage khaina bagai sajakmani yaglo ang media person ngine ang phaikia ojago hingkai borobai baksa no coverage bo khaika rally no coverage khaika rally coverage khaimani yaglo gotikai kumulung tike tukmali hati tike thangine akoi main building tike thangi firogi phaikia oboni yaglo boro gana saka khumbu academy o program nai hinai hingkai o program ngna ni jago no anga thangno thangai nai ani bike no field ni motamoti hasalo no ang parker ka hingkai parker mani yaglo ajago ani handicap kaisa tongo hingkai handicap ajago bike saka bela jak hingkai ang coverage khaina bagi boro khabi tongmani no coverage khaina bagi ang buskang agugi thaka handicap ka bike no klangi thaka hingkai aboni yaglo borno coverage kai thanga boro ur ke khasi laine phalika hingkai phalimeni yaglo ani bike se sabai jaksu last ang mana khaka ang jenu phaikan kai ang mana khame yaglo boro gano buna nakha kai ang boto ani saksam logi ang makharka hingkai kharine thangmani yaglo boro bike bokoka tarpore ajagani handicap kaisa tongmani camera kemai thangka ajagani abo tabuk sabo naka amo tu sai tumanya hingkai aboni bagino ake ang justice nayo tangi oba haisini media person rok joto jagani attack khaijana na ang tini ang nije khut tong tu isa attack khaijago boro baksana coverage khai tung isa ang attack khaijago mane boba hai justice ang boba hai ang ara ekdom mismile jalia ang ekdom justice nabo oba hai ro belai chaya klai sini tirbro uram no oba hai ngo media rok jaga jaga attack khaijago jabo khaijago om belai chaya hani bagai yang justice nayo abo simia camera bike simia te aro ani camera switcher botongo camera switcher bo bike sabai jamani yaglo no camera bai baksa no kamai thaka amo belo dajak thumani asako oboni bagai belai no uram sini media ro belai no sadok pitok khlaijago jaga bujago bothar jago obono tine belai no khorang ti sanani musugo tai ang justice nayo belai no kotor justice